Membru Parlamentu Nasionál diskute malu ho Sekretáriu Estadu asuntu toponímia no organizasaun urbana iha espasu públiku, ne'e la hatudu ezemplu di'ak ba sosiedade. Kuarta-feira ne'e, Diretór FONGTIL Valentim da Costa Pinto hateten, SEATOU ho deputadu sira la presiza diskute malu iha espasu públiku, tanba ne'e hahalok ne'ebé la hatudu sira maturidade. Loloos Governu ho Parlamentu Nasionál hamutuk diskute iha fatin dignu, hodi rezolve kestaun ne'ebé sai preokupasaun iha públiku. Diretór FONGTIL lamentavel ho hahalok membru Governu SEATOU ho deputadu Florentino Ximenes Sinarai, ne'ebé diskute malu iha karantina Tasitolu iha tersa-feira ne'e. Entre membru Parlamentu ho Sekretáriu Estadu SEATOU ninian, ne'ebé ke diskute malu iha populasaun nia oin. Mai ami ida-ne'e hanesan situasaun ida ke lamentavel tebes, tanba ukun-na'in sira la kontinua hatudu ezemplu ne'ebé ke di'ak hodi diskute kona-ba planu no buat ruma ne'ebé ke atu halo ba povu no rai ida-ne'e. Iha ne'ebé sira tenke konsiente katak saida de'it mak sira ko'alia no halo ne'e edukasaun ida. Liuliu ba edukasaun polítika. Iha ne'ebé ke sei la ajuda atu promove kona-ba integridade servisu instituisaun, liuliu pesoa sira ne'ebé ke autoridade, liuliu. Iha ne'ebé de'it ba governante ida, ka membru deputadu ida, la konsege define fatin ruma ne'ebé ke bele diskute kona-ba lala'ok servisu ne'ebé ke ba sira ne'e ke ladún di'ak. Ba ami ne'e saida maka SEATOU halo ne'e, ne'e la'ós foun, la'ós be segredu ona katak buat ruma ne'ebé ke halo, mai ami ida-ne'e ladún estratéjiku. Ba planu sira ne'ebé ke halo alargamentu, eviksaun ba uma sira, prontu. Mas ida-ne'e povu kontribui tiha ona. Mas agora, iha fatin sira seluk ne'e kompensasaun la iha, mas haruka kontinua sai, sai ba ne'ebé mós la hatene. Agora se dezenvolvimentu ida ne'ebé ke orienta ba povu, ita trata hanesan ne'e ka. Entaun, ida-ne'e maka ami-nia observasaun. Mas povu hotu-hotu kontribui i la iha ema ida hatete dehan ita ne'e la rejeita ba dezenvolvimentu. Mas ninia tratamentu sira, tanba dezenvolvimentu ne'e halo, ke ita-nia povu mak atu sai hanesan na'in, sira mak sei sai hanesan benefisiáriu ba buat di'ak ne'ebé ke ita-nia governu halo. Ida-ne'e maka ami lamenta, liuliu ba prátika sira ne'ebé ke halo, ida-ne'e, ne'e hanesan buat ruma ne'ebé ke ladún di'ak ba sira-nia knaar governante ida ke kontinua la hatudu imajen ba aprosimasaun, ba diskusaun ne'ebé ke halo. Parlamentu mós la kontinua hanesan uza ninia autoridade, hodi bele hanesan knaar fiskalizasaun. Sin. Ninia be lala'ok sira parese la'ós hanesan ne'e. Tanba ita sei hanesan fanun buat ruma ne'ebé ke atu halo, ita-nia sidadaun sira ne'ebé ke situasaun frustradu, situasaun sira triste hanesan ne'e, sei la bele iha oportunidade atu labele respeita ba instituisaun sira ne'ebé ke loos ne'e sai hanesan fatin para sira sadere. Ne'ebé ida-ne'e maka ami hanoin, ami lamentavel tebes, em vez sira tenke buka diskute iha fatin ne'ebé ke dignu liu, para ita-nia tratamentu ba povu mós tenke dignu. Sin. Haruka para keixa saida nian. Sin. Keixa sasán sira keixa, populasaun sira keixa mós ita la, ba keixa malu ne'e, haree konsentrasi servisu de'it. Sin. Ne'e, ita haree hanesan halo barullu ba sasán sira ne'ebé ke halo. Imi hatene, se na'in rua ne'e hotu-hotu iha imunidade, entaun governante ne'e mós, ne'e ha'u iha imunidade. Parlamentu, deputadu ne'ebé halo mós, ha'u ne'e lei asegura ha'u. Ne'ebé agora ita keixa saida. Sin. Señór keixa malu kona-ba saida ne'e. Ne'ebé ha'u haree ami haree sira servisu de'it, foku saida mak sira-nia knaar halo de'it, mas halo didi'ak, trata ita-nia povu ne'e didi'ak, se populasaun sira karantina atu sai karik tenke bá ne'ebé, trata husi di'ak para sira nafatin sai hanesan sidadaun Timor ne'ebé ke hetan protesaun mai husi ninia ukun. Reportajen Gilberto dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.